Misty, 1, 2. Então chega de uma follow. Chega de uma follow. 1, 2. Okay. Bata mai mau hangat gadi koe. Iya. Kung kon ni eki o te whawhitai mo whamaro. Kete koe. Mau eki mau lau ke whai huma
ko whawhitai ko a koe ne ta mai. Ma kore peki o toko ni mo. Ha mea te mau fu o te pungpung eki. Tuke langa ngia toko taha pea a whiona i o whai eki. Mau whi maulahi o toko ni mo tata pea a koe. Eki ilonga le ma langa te mau fu atu ai. Mau whi thia ka whawhoki peki ko ati o ma wha. Ma kore ne Jesus Christ ko aro mo wha mo i. Amen. Iki hoku leo I he hiwa I he tui Koe o tualahi He koko e pe Koe e iki O e kumo Iki hoku leo Iki hoku leo I he hiwa Ki he tui Koe o tualahi He koko e pe Koe e iki O e kumo Pea he I tai te uta Ha o tua mate He koko e pea hoku O whanga laruma Te uhi Pea e i kai
Kaunga Kristiane si fanga to kau fanga to fa fini ngai tama ngai fai o mo me ama he ope he ata mo rea pong ko ni kwa de tari tari le ka tik motor ka tuk pe mo ka tik motor fanga to kau a pong fa ko lo ni ke mau fai pe ngai hiwa mau fai mo ti va ngai folo folo ke ko pe mo ko me ko me ke le ho ke tata ke ta fo ngai a ko ni mo fa ka lo to la ka tik tau ngau ta fa he ko kwa de tari tari le ka tik motor ka te whalolo te mo whai peha ngai hiwa, whai te mo ki waewa ki wholofolo, ke tau inas kotoa he pongpong wha koloa. Malo i. Malo. Whaketa. Malo si so.
Wakaofo pau ai mea na ke whai maa Neu alu loto toa oi Kai te utu e no wa He au i lo i o koe Koe wahi whakanonga He o kulele ai a ki o na mea o kuta e kata E te poloko la mea mo E me alo ofa
Wakai te ke iai, pau ai me. E uhola noiki, meia me go. E uhola noiki, mei ho au. Wakai oku ke ia, wakai na ke ia, wakai te ke ia, pau ai te. Esiowa, esiowa, mana tuia, koe maui, ne mama ofa, oku ke avioi, e kuno pohiko, e ikai puli, a e kunai malo, taki au ke upai, o pina malo. Ka pau te ualu, ki he laki. Pea te uno foi he ngahi ngatana, o e o seni. Wakai oku ke ia, wakai na ake ia, wakai te ke ia, pau ai te. Ka pau te ualu, ki he laki. Pea te ono foi e ngai ngatana, o e o seni. Wakai oku ke ia, wakai na ake ia, wakai te ke ia, pau ai pe. Esiowa, esiowa, mana tuia, koe maui dio, ne mama ofa, e avioi, e kuno pohiko, e kai puli, a e kumai malo. Taki au ke upai, o pina malo. E si homa, mana tuia, koe mauri, ne mama ofa, oku ke avioi, e kuno pohiko, e ikai puli, a e kumai malo. Taki au ke upai, o pina malo. Taki au ke upai, o pina malo. Taki au ke upai, o pina malo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O te lahi wā, te mahi wā, te kola nai ki te whaka. Ka wā Christian. Fu konga whakaosi ko ni, ko wā ki te haere mai. Tu ke hate whetu ke tau hola pe ke koni Christ. Ko ia pe unga anga, ko ia pe malonga, pa ko ia pe whakanonga.
Malo mo tu ke tu tai ka mo ke tatari me pe ke tau fina sia ke ngai wa ngai folo o ta pe mau fai pong kon malo. Hallelujah. Tu tamai si mana te kosi. Ko ta hola kasi su ke ta te ta tau ta mo. Ke ta te ta ko si. Ko si su ko ya ana ni be si ko ta. Malo. O vita malo ke pa malo tu pa mo ke ti ta mai. Ke tau fe ina sa ke ngai hiu. Ai fo la e o. Ka te falo lo te mau ta te wa ko ke fa e pio. Fa la ta mo. Fa ko lo ko malo si. Malo. Malo si su. Ta. Ta. Malo. Malo. Ke whanongo ma. Hallelujah. Okule o. Aniki a te kone.
Malunga ia te asisu Kakakolo ama Sisu heko koe pe Io, olio mito, mameta Eke pano ngoma Ki hoku leo Tangi ki a te ko Ki hoku loto Tataki au ki he maka Malunga ia te asisu Whakakolo ama Sisu he o koe pe Te nofo mau Nofo mau i o whale Ke rota e mata Alala ki o ka patau E o kumalu I nofo mau i o au Ke viva ki a te ko sisu Whakamalo ki o wapa O ka e gata O ka ngā mai sisu Ke e kukone O ku whai atu me Manu o e mate Te koko e pe sisu Nā ke mate Ke uhu i ai e huia koto pe O ka ngā mai sisu Ke e kukone O ku whai atu me Manu o e mate Ke koko e pe sisu Na ake mate Ke uhu i ai E kuhia koto pe Nofo mau i o whare O ta e mata Palala ki o ka pakau He o kumalu Nofo mau i o ao Ke hiwa ki a te ko sisu Whakamalo ki o wapa O ta e mata Nofo mau i o whale O ta e mata Palala ki o ka pakau He o kumalu Nofo mau i o ao Ke hiwa ki a te ko sisu Whakamalo ki o wapa O ta e mata Whakamalo ki o wapa O ta e mata Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pamalola ya pito ki eiki ni kei whainasi ki tau au ta mau penga Maria i he moui i he aho koe ni i he Latu Schaaf te ono i mahina o e whanonga anga koe. Hangi koe he taritari ko whai he taki, he taritari fia e tō taha kotoa
o ku mea mai he ataka mo rea o lawa I ke tau whenasi aki he whakawhofa e tamasi o Sisu Kraisi. Tahaia ha tangata whakawhofa mo oni a hono ngahi whakawhotunga e tangata. A ku mau lawe mo uyai mea tatau pe e hoko kia te koe ho e ki whanongo o ke mea mai he kongkong koe. Wai ai tapu pe a moe tolu tahi o tua a whio mai ho talu kolotonga. Tapu hoki ki he taki lotu ko toa pe ku mea mai. Tapu ki he toda ko toa pe ku mea mai a dama me rea. La wai ke ta whee naki aki he reo ofa e o tua he kongkong koe. Ane koe wharea ne whai he taki, ki ngai hiwa, koe haha ngai mea te mau fōa tuai. E la wai ke ta whee nasi aki ai he le lei ka mo. Whako ofa e tamasi ko Sisu Kraisi. Pau nei lava ke mau sio pe ki mau tolu ka ki mau tolu te mau mo uiso kita te. Kai whawhe tai lahi ko ke whainga Maria e mesa e o tua. Pa ko hono whina ngā lo ia, pa ko hono mafu ia. Ke vahe vahe. Ka ene mesi ki mamani ke nau mo uia. Whawhe tai lahi ka tupe mua ke ufoki mai. Ai uhinga mea au kufra. Ouna ke au he hoani. O kuia ia ki wholofola ku nofo pe ia te au. O kou whaamu ke upasi aku ki he toko taha ko tau te ku mea mai I he ako e ni. Whawhetai wa. Koe ta au sia mai ki he aho sapate waki sapate ono I mahina o tau koe ni. O ku ta whakau nai koe ha nai hono uhi ngā. Ku ta kau whakatahai I ho wan. Koe tari ku taha pe. O Sisu Kraisi pe koe ne mesi. Kai tōbe mua ke u whoki mai ki wholofola ku nofo ki ai e ku whakau ke u hanga o pāsi atu kia te koe hoi ki whanongo ku ke mea mai. Ai a ku haia tohi Isaia pa koe vahe hiwa. Ke u kamata lau pe ia pe me uruaki. Ke ngata pe I he vesi ni ma. Ai a ku pe ono wharea. Koe kakai na ewa he pōri kua mamata ki he mamala. O ki nau tolu. Na nofo I he whanua o ata o mate. O ulo kia ki nau tolu ai mama. O ke whakatokolahi ai pureanga pe a whakalahi mo nau whiewhia. O ku nau whiewhia I he a o hange koe whiewhia I he ututau. Pe a hange koe whiewhia ai kakai. I he nau tuwha e koroa kua vete. Whawhita. He kua ke whesi ai a haa mo hoi ne kāringa. Pe a mo toko ku iai. Ki hono ma. Mo mea tā o hono whiri. O hange koia ne whai he aho o mitiane. He koe tau ko tau peo e tangata tau o ku I he longa. Whakamariu eu. Mo ngahi kofu ko takai I he toto. Ka I he hoko eni I he vela moe whiwhie. Pai a whi. Pea koe vesi ni mārewa. He kua whanau I. Kia ki tau tolu. Ai tamasi ko whuaki. Kia ki tau tolu. Ai whoha. Pea I hono uma ai pule. Pea e ui hono hua wha ko whakaofu. Ko ako naki. Ko tua mafi ko tama I tangata. Ko eiki o e merino. Whawhetai la. Wholofolo ai au nofo ka te au he aho koe ni. Ke upasa ka te koe. E hoi ki whanongo. O rea ki ka renga ko whea o mai pe ke tuku kia e ta whakamaunga ko uhi ko ki wholofolo no. Te huanga pasa ka te koe. Ka renga ko Sisu ko amalakirei ke he moui anga. Ko Sisu ko amalakirei ki he moui anga. Whawhetai lai ko whenga Maria e moui pa ko amanaki ia. Ke ta moui. Fou mahe apostolokon ko Isaia.
Ne hanga whakamahino mai apostoloni. Ko ta amanaki lelei. O Sisu Christ. Langai moi kehe ia kuta fowa he mo win. Lave ki ai e. Ai whawhara koni na aku tugosi hono lave ki ai. Ko ta amanaki lelei ko Sisu Christ. Tūbe mua hawe ki whanongo. Te utau beru whamama whape me vesi nima. Ko mahino tāno a ia pa moe mea ku whaloloto kei ku tāno hefia fini. Ko mahino e ke tōtaha Christian. Kai tūbe mua koe whai paini mahuinga tonu ko whaka amo kuloto ke upasa kia te koe. O kou tau bebe me vesi nima. Mana tu e takare inga. Ko Sisu ko amanaki nelei ki he mo ui. Amen. Aloi. Ko foi paine tonu ko mahuinga ia ki wanga tau bebe me foi vesi nima. Uraki. Whakaofo. Ko whailea koe ni ku hape he vesi nima. Pea ku mahino be ku lau be me vesi ulato wafike vesi nima ko mahino ia. Ka ko whaamu be ke utoi tuku atu. Ai whai mea tonu ko ni he vesi nima. Uraki whakaofo. Kula he ka whanonga taua he whai hingoa koe whakaofo. Pa kula hano whakauhinga I kehe whakarea koe whakaofo. Kai whawhetai lahi ko tānoa he whakaofo. Ai tamasi ko Sisu Christ. Oku whaofo mau bene mesi. Whaofo mau bene ofa. Whawhetai lahi tānoa be me mesi rake a Isaian. Ki e ta kaina e whanuanga ai ai na umoi. Tāmene kila ke kakai ko ni pe te ngau toi whaukua ki he moi pe te ngau toi iloha hala pe o mama. Whawhetai lai te lawe piki ai a vesi uluaki. Koe kakai na eva he pouri. Kua mamata ki he mama lai. Whawhetai lai. Pea koe whakaofoia ko tānoa ki a he e fia fini hoi ki whananga. Koe whakawhai o tuaku tahape. Wai nai whakawhai ke ia. Kei ke uila koe hai whakawhai ki a koe. Ka koe whakawhai ko tānoa kei a ki whananga koe whakawhai a mea Sisu Christ. Whawhetai la. Ko ta amana ki ia. Koe whawhai Sisu Christ. E tu whaki tatau beka te koe. Mea tatau bene hoko ka te au. Koe whakawhai ko tānoa koe ki ai. Whawhetai la. Ki e mesi ku ta lawe ai. E whakaofo. E tamasi ko Sisu Christ. Amen. Ai tūbe mua ke hui whaifo ki he ua. Koe whai paini mahinga tolu ko ni ku hape he vesi nima. Pea kou to'o mai mi ai. Ka te huanga peo to'o pe me ngai vesi na ku lawe ki ai. Kai nofo pe whakamama wha ki he vesi nima. Whawhetai la. Tū ke hui whaifo ki he paini hono ua. Mana tu e takawe ngā hoi ki whanonga. Ko Sisu koe amanaki le leia ki he mohui. Koe moni ia. O e whai hoi ki whanonga pa ta pore he ta mohui kurawa. O e whai pa ta pore he ta poto. O e whai pa ta pore he ta koroa ku mau he mohui. Koe wha o whai mo ki taua. Ka ke whawhetai ku lawe vesi koe nei. Ye poni koe he ako. Ai amanaki. Koe ako naki. Whawheta. Ka pake ke tatare ako naki a Sisu. Koe whaka o whae mo ta whai wholau whai. Lahe ngai mo ui nia ko nau pore ki nau tolo he nau malava e nau mea te nau malava whai. Ka whawhetai lahe koe whainga maria e mo ui ku ta mau ta e to toni. Ni tamasi ko Sisu Christ. Whawhetai lahe.
Koe futohi matolu ko ni e ngahi a kona kiku ke lawe ai ki taua. Lawe ai maumea, lawe ai masiva, lawe ai poto, lawe ai lauware, whawhetai lahi ko ta amana kia. Pau te ta lare mo ta mau, mo ta whao, ako naka seso, ki he ta mo io whai whanonga mo ia. Family, he siasi, he ngai angata, ko hea mea wheto. Te ta ai ai, ta tani lere ako naka seso ka si. Koe ka pasa e ke ta whai whanau whai. Whawhetai lahi. Hoko ki taua. To'o ki taua, me si ta hao, ta hoko ki taua. Nofo taloni, alo ofa sisu kasi. Lawe ki taua ngahi ako naki. E tamasiko sisu. Whawhetai lahi. Kai tuku ke hifo. Ki he foi poini. Hono tolu. Ke kai ke fulawe no roa au. Umahina folofola me ngai vesi ko lawe au ki ai hoeki. Kristiani. Ea koe. Poini hono tolu. Melino. Whawhetai lahi. Ie foi me a tolu ko niko tau pe me vesi ni ma. Melino. Whawhetai lahi. Koe melino sisu ka e siu ku haia he family. Hai he ngawe anga. Ka pau e mamau e melino sisu ka e si mea te au. Te hoko pe au. Koe fu simpare tatari. Hoko pe au. Koe fu tata mau i pe au e ngahi mea lelei. Whawhetai lahi hoko maa sisu koe tangata ia melino. Te ka pau te ta to'o tangata o sisu o hoko koe melino ia. I he mea kotoa pe he mo wini. Hau he whakarata. Whawhetai lahi. I he whainga maari e o e mo ui hoi ki whanongo. He i kai ke ta toi mau ia. Ia maa tau maalo. Pe ko ta poto. More ke mama. O ta tari pe merino a sisu kalai sei. O merino a sisu kalai sei ku ta heke taua. O mau lalo he mea kotoa pe. Amen. O merino a sisu kalai sei. Ta ilo le vai a nonga mea kotoa pe. Hoko mai ngai whainga ta au, ta fie maari e pe. Ai ngai pe au tāku, hoko family. Hoko he ngai whanonga anga, mo win. Tau ngoi pe tau aku ta nonga pe tau mo ta merino. He nofo pe tau he merino a sisu klasi. Whawhetai lahi. E hoi ki whanonga mai ho wanu ta mau ina whakataha e leo e otua. Me poini tolu, pa koe mo oni a tolu ko ulawe ki ai hoi ki whanonga. O tokoni a ke ta mo ui. Tō mua sisu klaisi. E hoko ia ka te koe, ka whakamo ui, ma mo ka pasa ia. Ki ho family, ki ho siasi o ke kau ki ai. Ngawe anga o ke kau ki ai. Teke ilo pe koe, a hono whakafofa pa mono whakafie ki ia. Whawhetai lahi. Koe whanong ko whamaro lahi abito. Whainga maari e o ke he mea mai ai ke ta mau ina whakataha. E wholofola e otua. Oia, tupe mua ki whanga whakafoku. Ke kau hiwa ki na mai hangai hewa. Tā kwa ki o haka ngai koto. Mālo a bito. Malo sis. Whawheta. Whawheta. Tā. Malo sisu. Tā. Malo e. Hallelujah. Whawheta.
Itu kita te alu ke ko ka alu pe kasi su po ia malu ku ia pe ha ono ko ia pe fuka ko ia fuka ikuna ko ia fuka melino ko fuka ko ta pe ta vai ving ke ko pe kasi su ka ko ia pe fuka i fa pe ta maloi haleluya haleluya Fuka oe ikuna o miringi ai o kuloto miringi ai o kuloto miringi ai o kuloto Fuka oe ikuna o miringi ai o kuloto Kosi sukala isi ia kea
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
e mo uini, o atu ia koe pei lau lau. He o whari oa, me whia koe wikoa. Tuha mo e mate, e iki e kou whangatu. He koko e ai hala, mo oni mo e mo ui. Kai kai koe, e ualu nai ki pe. E i kai haofa, le la pe e tuhe. Kai kai koe, e ualu nai ki pe. Sisu pe. Haleluya, mona lahi ma sisu pe ta to tangi ui. Wa ke fa malo lahi mo e fa malo lahi ka tik motolu ka ma kristiani sanga to ko wa fa to fa fine hi ki pong pong fa polo ko ni mo to tai mi mai ke ta ka mata mai ki polo kala mai pong pong ni ai polo polo na hiva ta wa mo ni ke te ke hiva fa ka osa la wa ki polo kala mo te tai tai ni po ka te fa malo lahi ka tik moto mo tu tai mi mai ta fina sia ke ngai hiwa ngai folo ta pua ku pong pong ni po ka te fala ka tik motol ka tu pe motol ke ma fa ya hiwa fa osi ke ta polo kala mo hai pong pong malo malo sisu maloi Kaiki Honolelei Pea mohono Whakawhie Marie Kae tofo Whakata Ai karinga Ie o whani O kutatau ia Mo e lolo Mahu inga Ie ulu ai ana e tape I fo ie alama Io koe hala Kama o elone Pea aloifo Ki e kapa ono ngai tofu E kwame E oku hate O e hahau O he amoni Pea hate O e hahau Na e mo Ki e kahi mounga O Sione E na e
tamai. Whapeta. Yo fa mo tau mai ma mo tamai. Yo, whapeta. Fa mala ke tamai. Kita begina kina auto tamai na na pada mai programa. Kau ma ki ma auto tamai na ma programa. Tu mai ki ma fa lo to la ya. Whapeta. Mau ke fa pe na fa ka ki. Ngai ya mo lang mo fa mala tamai. Mau lo pe ma to ki ma fa fo. Malo i. Fa te ma ki ho fa ya kala ska mo mo. Amen. Malo. Malo mo ko tanga. Malo mo.